«Читіген» театр тӧстелгеннең сығара хакас чонның кибір-чозахтарын хайраллап, тилідер пӧгінні апарча. Республикадағы чарлалған алыптығ нымах чылына пӱӱл театрда ӧнетін улуғ ойын турғызылған. «Аңҷының оолғы Хубай» чоныбыстың кип-чоохтары хоостыра пазылған. Авторы Хакасияның чон артизі Светлана Чебодаева-Чаптыкова полча. Ойынны Россия паза Калмыкия искусствозының саблығ чайаачызы Борис Манджиев турғысхан. Пу ойын пӱӱл тӧрт фестивальда маңнаныстығ араласхан, театрға кӧп чиңістер ағылған. Республикадағы «Ах иб» фестивальның 12 сыйының алтызын холға кирген. Иң чахсы спектакль атха турысхан. «Аңҷының оолғы Хубай» ідӧк чоннар аразындағы «Чир-чайаан», тиксі Россиядағы «Федерация» паза Москва облазындағы Долгопрудныйдағы «Кӱскӱ» фестивальларда араласхан. Ідӧк чайғызын «Читіген» Татарстанзар тӱрк тілліг театрларның «Науруз» фестиваліне «Чанар хус» ойын ал чӧрген. Аны саблығ режиссёр Батыр Калаев турғысхан. Олох туста театр улуғ-кічіг частығ чир-суғҷыларына турғызылған ойыннарны аймахтарҷа чыл тооза кӧзіткен. Пу чыл пасталған чахсы, февраль айдаң ох сығарып, пістің, ниме, тоғыстар уғаа чахсы ӧткін парысхан. «Арғатах» фольклорный программа, анда «Кызыльские песни» тіп, аны Саможиков Александр пастаан тігі чылда, ирткен чылда. Анаң Светлана Степанида Саможикова аны узаратып, Олег Чебодаевтаң хада, Ирина Чугунникова, ниме, олар хада, прай хада пірге программаны идібіскеннер, и пістің ол премьера полған. Паза пӱӱл «Читіген» театрның ӧмезі «Перспектива» паза «Кристалл» полызығлығ чыындыларнаң гранттар хоостыра улуғ тоғыс апарған. «Перспективанаң» хада, оларнаң хада пірге тоғызы узарадылча. Піс хада пір ойын турғызарға кирексібіс, инклюзивный спектакль полар. Пістің кип-чоохтардаң, ниме, тӧстеніп, ниме, «Легенда хакасской земли» полар, андағ ойын. Иди ол чоохтапча, ну, пістің кип-чоохтардаң хоостыра ол палалар, ниме, анда с ментальными нарушениями олғаннар. Пірее олған пар, ниме, іҷе-пабазы чох, пас полбинча чізе, хорыхчалар оларға, ниме, ну, андағ, ниме, ағырығ палалар, но піс сағынчабыс, чахсы полар, хаҷан олар даа хада ползалар, ниме, паба-іҷезі, піреезі іҷезі алай пабазы ойында. Хакасияда андағ ойын ещё полбаан. Піс пастағызын аны иртірчебіс, ам Министерство культуры России идӧк, ниме, хайығ салчалар. «Кристалл» чыынды «Пос тамырын хайралла» проект хоостыра президент грантына турғызып, ідӧк «Читіген» ӧмезінең хада пірге тоғыстар апарча. Ол сында хакас кибірлеріне тӧстеніп, «Сас той» ойын турғызылған. Ойын улуғ частығ кӧрігҷілернің кӧңніне тың кірген. «Сас той» кӧзітчеткенде, мин позым хайди, мин чиитте, хысты хайди тутханнар, хайди сас той иткеннер, вот аны прай позым, ну, анда хайди ходох оларнаң хада, как будто андазым, араласчатхан чылы чіли пілдір турған. Сарыннары чӱрегіме кірді. Пу чыл тоозылчатханда «Читіген» театрның ӧмезі кӧрігҷілерні чылығ алғыстап, пазағы чылда палғалысты анаң андар тыыдарға, чапсых ойыннарнаң ӧріндірерге пӧгіннер турғысча. Аарлығ кӧрігҷілер, паза театр пістің тоғынҷыларыбыс, пістің коллегаларыбыс, прай чонны алғыстапчам наа килчеткен наа чылдаң. Хазых, амыр, часкалығ полыңар наа чылнаң.